sugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaaman. Nga magibati daytoy iti marka apakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas. Programa ngayon kay pakangagan kadagiti nagduduma apakasaritaan iti biag nga umay mang tadadal liwliwa ken pagsarmingan iti biag. Pakaibasaan dagiti sursurat manipod kadagiti naayat adumdumngeg. Papagayam, awisan da kayo nga rod nga agsurat ken mangipatulod kadagiti kapadasan nyo iti biag adiyon tupulos malipatan a nagbalinan a paset ti napalabas. Tapno income ornosan ken idrama ditoy programa tayo lagip ti napalabas. Hello manen kada kayo amin papagayam. Naimbag nga aldaw kanaragsak nga ingkay panagdengdengeg. Ti surat nga intay kan biag ita ket naadaw iti padas ti pagayam akayat na ti agpaylinged iti nagan a Janice manipod probinsya ti Ilocos Norte nga iti agdama ket adda iti Thailand. Ngem sakbay na makablaawan man pay iti naragsak a panagdengdengeg ni Ma'am Malu Kawitan dita UAA. Kastamatan ka ni Ma'am Marina Cortez. Kabkablaawan na amin dagiti naayat adumdumngeg dita deppaar ti Luna, La Union. Makablaawan met ni Sir Rafael Lardizabal dita Kuwait City. Manipod Cabarugis, Quirino Province. Naragsak a panagdengdengeg met ka ni Ma'am Delia Passion. Kastamatan ka ni Kabsat OFW Vlogmix WLD dita Abu Dhabi. Manipod, Cagayan Valley. Makablaawan met ni Sir Danilo Milanis Viduya dita Anduyan, Tubao, La Union. Naragsak a panagkasangay, Sir. Makablaawan kayo amin nga awan ti malabsan. Pagyamanan mi unay, dagiti komentar kan kablaaw yo. Hintay nga rodan sublian ti surat ni Pagayam Janice. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, awagan naklatan iti Janice. Addaak ita ditoy Thailand. Kanayo nak ngagdengdengeg kadagiti drama ditoy YouTube. Isu ti liwliwak ken agbalbalin metten a music ko kabayatan ti panagin inanak. Nang runa no kasday nga agapuak iti trabaho. Agdengdengeg kabayatan ti panaglutok agingga iti pannangan ko. Ken sakbay ti pannaturog ko. Kanayon dakpay kit din asutilen dagiti boardmate ko akadaanan nakano gapo iti panagdengdengeg ko kadagiti drama. Ngaminton kwan makidengdengeg dan tumetlaeng kanyak. Nakapagsurat akmet gapo takayat ko nga ibinglay tinagbalin a padas ko. Padas may papan ken ayat. Ayat anang ipaay iti ginabsuon aluluwa ken nangibati iti sugat ditoy pusok. Nga uray numano atawanan tinapalabas kadyak tupulos malipatan. Rugyak nga roden ti ag salaysay. Dua tawanan nga gayan ayat ta Janice. Ang maging kay ta. Kat limad pa lang ti relasyon ta. Adday ta ka manen, Rafi. Di mat na pagsaritaan tanday tabanag. Janice. Anya ka di manen ti pagkaskas na ama. Ni ka di resti. Kasano? Kastaw na iti dakat na itaykan ka. Masurunak. Makadandano ka kitayan. Imbag ta nalapdak tireknak. Anya? Uy, agselos-selos manen to'y boyfriend ko. Apay ngamin no ibagamon nga gayan ayat ta. Itikas ta, sardengan da kamatan. Rafi, agkabsat ni Resti kan tibos ni Manong ko. Among matday na, saan ka di? Numaamon ni Resti ti may papan ka data. Ibaga na lakit di kin ni Manong ko. Sigurado apag sardengan nakmatan nga agadal ti kabsat ko. Sana bale, tamay salaangan atawan ti orayan ta.
Kalpasan ti graduation tayo, ibagakton kin ni Manong Arman ti may papankadata. Basit na angan apanawan ti urahin ta, okay? Sikat ti makaam mo. Kat husto nga roden day ta panagmisuot mo. Ah? Agisam kan iti kasta, rumarti kinatar mo. Kasta agyamanak iti pan nakaawat nga ipapaay mo kanya, Rafi. Amumat no kasano ti panagayat ko kan ka, Janice. Ay ayatan ka unay-unay. Sika lang ti umuna. Kan maudi nga ayat ko. Agyamanak, Rafi. Namnamaam akas na akmat kan ka. I love you, Rafi. So magmamanulangan na bulan ti Orayan, aggraduar ka na iti kina maestra, ading ko. Wan Manong, kat utang ko ken ka ti amin. No saan aga po kan ka? Jakmat makalpas iti panagadal ko. Wen, hanggang siyempre, babaen mo't lang dahi tayo iti panagsalukag mo, ading ko. Ayawan gayam. Adagayam ko jay Thailand, kat ibagbaga nang agkasapulan da kadagiti agisuro ijay. Inbagak ti panang tulong nantukan ka. Iti kasta, makapan kanto ijay, wen? Ha? Thailand ko na, Manong? Wen, nasasayat matlang no ijay kan nga gisuro. Dakdakkel ti sweldo mi jay. Abay, di mo kayat? Ha? Ay, kwa, saan mat nga iti kasta, Manong? Kas nakunakon, ading ko. Dakdakkel ti sweldo ijay. Saan ka amay kawa? Ngamin Pilipino kan Pilipina matlang dagiti agbalinto akatrabaho mi jay. Wan kitaan to, Manong. Mabayag pa'y matkat iti graduation. Kan may sa agboard exam aktupay. Jak pa'y amo no makapasaak iti exam. Ay na, mabiitin day ading ko. Nasirip ka mat. Adayo anaut-utek ka ngamiti siya. Iso masigurado ka makapasa ka iti board exam. Nagawit ka gayam dita probinsyayo. Angam di ka man laim mawag mat. Wano nag-text kanya? Pasensya ka, no jak nakapakada ken ka, Rafi. Biglaan ti panagawid mi kin ni Manong Arman. Masakit ngamin ni Tatang. Kasta ka di? Wan, Rafi. Iso pasensya ka na. Okay. Angam kaano ti panagsublim? Dituyak pa'y laang kabayatan ti pananguray ko iti resulta ti board exam tayo. Nakaununag man ang tisinaay mo. Sorry ka din. Di kan gumurgura kanyak, Wan. I love you. Di mat ko na mo ibagamon ko ni Manong mo ti may papan ka data. Nag-graduate ka. Naka-exam ka pa yan. Agam maging gaita, kat di mo pa'y matinbaga. Aging kat kaano nga ilimad mo ti relasyon ta. Ikan na kumapay iti basit apanawan, Rafi. Di ka madanagan. Ibagak tumat laang ti may papan ka data. Saan laang akin ni Manong Arman? No di kat karaman ng dananang kantatang. O sige, namnamak day ta, Janice. Manong. Atay bagam? Kwa, Manong. Di ka di may papan ka na kayo ka ni Rafi. Amom, ti may papan kada kami, Manong. Nabayagan Manong. Hindi pa lang pinalpaliw kayo. Amo ka na singpot ni Rafi. Isa binaybayan kayon. Ngamin adamat bukod yo apanunot. Itata nakaadal kayon. Ada ka na kayon, noon niya ti plano yo. No, kasta. Okay lang ang ka ti panaggayami ni Rafi, Manong. Sino ako mamat nga yamang lapad ka da kayo, ading ko.
Pudno nga ni striktuan ka, di. Gaputa ti kayat ko kat makaadal ka. Ang amita ta nakaadal kan, ay ka makaamu ka matan Agyaman nak ta maawatan nak, Manong. Awanan niya man na ading ko. Karbungam ti agayat, ken paayat. Iso nawaya kayon ka ni Rafi. Saan na parikot na ita kanya? Rafi, agsubli akong dita syudad inton bigat. Ah? Nasayat no kasta, Janice. Kailiw ka unahin na makita. Oray siya, kailiw ko matan ti boyfriend ko. Nakarkarok pa'y kanyak, Ayun gayam, adda good news nga ibagakan ka. Ha? Anya na ita? Ibagak ton inton nagkita ta. Anya? Ibagam kit din. Inton bigatan. Okay. Sikati ba ka mo, Janice? Oray siya. At damat lay bagakan ka. Ay, umawag ka itong araw. Inton makasangpet ka. Ta umayak ijitagos mo, ha? Wen Rafi. Sige, iddepo kong daytoy. Isaganak pa'y dagiti awitak nga agpasyudad inton bigat. Anya, mapan ka ijay Amerika kunam Rafi. Wan, Janice. Ngam, awan mo't nadakdakamat mo kanyak. Nga dagayang plano nga agabron. Kwa, nabayagan day jay nga impag na ti ulitag ko. Jak ni namnama am aproban. Iso nga imbis nga gisurat dito Sanin Ta ituloy ko kano ti agadal ijay. Ni, apay nga ngagsanay ka. Kunakit di no double celebration ti celebraran tayta. Ngamin, agpadataan na ka pa sa iti board exam. Naibagak pa yun kin ni Manong Arman ti may papan kadata. Ngam saan matgayam. Apay matasan. Kasano, kat panawan nak matgayam iti mabiit. Saan ka matapanawan? Umadayuak. Ngam para matlang kadata. Mapanak ijay. Tapno ituloy ko ti agadal. Iti kasta. Makatrabaho ak. Kat may saganak ti masakbayan. Ti buklan tanto a pamilya. Kasanon no makakita ka ijay iti napimpintas. Kan sexy ngam iti siya. Sigurado nga isukat naktumatan ijay. Anya, unay ko to girlfriend ko na ya. Di ka kadyag sasaw iti kasta. Ngamin, sika lang ti babae nga ayatan. Ken ipatag ko aging gatong palbihag. Awanan sa balipay. I love you, Janice. I love you too, Rafi. Kita mo, nagpintas abuyan ti lilan nagtinit. Saan ka di? Wan nga rad, Rafi. Tunggal ilalan nagjainit. Ipasimudag namat ti barong agsapa. Amang isang bay iti barong anam nama. Kaslada kayat mo asawan iti dayta nga imbaga ma. Awan. Tinulad ko lang dagiti ibagbaga dagiti mannaniw. Ay, ungayam. Awatam da ito Basit met abaks. Anya ngay tilinaon da ito Loko tama. Ha? Sing-sing kan kwentas. When? Happy 5th anniversary, sweetheart. Wan nga agpaiso. Adjis ti Pebrero ita. Allah, sorry. Nalipatak. Itang agpaiso ti anniversary ita. Happy anniversary, sweetheart. Sika, kanayon mo malipatan Ala, iyag mo ti sing-sing. Isuot ko di taramay mo. Kaya day ta kwintas. Isuot ko kanya. Maibagay ka di matla kanya kintad mo akwentas. Siyempre may bagay lawanay kan ka. At daman na napimintas ka.
Agyaman ako na, Rafi. I love you so much. Inemabulan sa tinapalabas, manipod na panidya Amerika ni Rapay. Maging kaita, kat saan sa apay mga mauawag ka? Wan nga rin, tatang. Awagak ti cellphone number na. Ngam saan ko ang makontak? Nay, apay nga ta? Day tamat nga rin ti kanayon ko adamagan, tatang. Imposible mga awan cellphone na. Wano telepono man laang mabalin na apakiawagan tapno makontak na ka. Tatang. Ay, nakarkaron nga imposiblay no ibaga na nga awan signal ijay. Kinuman bilang kasta. Di imposiblay nga di na mo ipamuspusan ti pan nakakontak na kang ka anak kao. Day tamat nga rin ti pampanunutak, tatang. Apay awan lam amumaon kadagiti gagayem na. Wano kasinsin na mabalin mo apagdamagan. Adda, ang adamot ijay syudad, tatang. Awan mo't kontak ko kadakwada. Kahit anya nga ti planom ita anak kao. Adda seminar mi inton umay alawas. Gagaraag to amapan kitaan ti kasinsin na. No adda pa'y itisigod adagos na. Imbaglaangan tanadanon ka dito'y dagos mo, Novi. Kunaklakit din no awan kan dito eh. Kinapudno na maudin abulan ko ditoy. May destino ak ngaminan ijay kagayan iti umay abulan. Kasta ka di. Wan. Oh. Agmerienda ta pa'y kabayatan ti panagsarsarita ta. Ay, una. Agyamanak, Novi. Gayam. Imayak tag sa ludsudak kumakan ka. May papankin ni Rafi. Ha? Jakmat ngamin makontak ti number ng inted na kanyak. Adda ka di kontak mo kan kwa na. Angkwa. Inom abulan ng tinapalabas. Manipod nagpa-Amerika. Ngam aging gaita. Kat saan kami pa'y anak kapagsarita. Ultimo text kat awan pa'y naawat ko manipod kan kwa na. Janice. Kay iliw ko una yan ti kasinsin mo. Pangaasim tatulungan nak amang kontak kan kwa na. Amang ano adam amom amabalinta nga awagan ichay. Ay, pasensya ka na insan Rafi. Ngam insurot ko ni Janice. Di nakmat ngamin sarsardangan akulkulitan. Insan, Obi. Kan may sa, maasyanak una yun kenkwa na insan. Ti amuna kat adda ka ija Amerika ang agtartrabaho. Ngam saan mo't, taadda ka dito yung agsaksakit. Kaayan ayat mo ni Janice. Isu arumbang nalaang amaamuan na mo't ti kasasaad mo. Ang minsan, kita ang tilangak. Pudilangan tinang balkot, kadagit ito lang ko. Anyan tulangan, ti baga na. No makita na ti kastoy ang kasasad ko. Kan may sa awan rupak ngay parang ko ka ni Janice. Ngamin, nagulbudak kan ko na. Insan, maawatan na ka ni Janice. No apay an aramid mo tinangilimot ken kwa na. Kan may sa, no talaga ngay ayatem, saan mo arumbang asaktan tirik nana. Insan. Isu nga rumbang nalaang nga rod asangwam. Iti kasta, makapagsarita kayo iti husto. Ibagam ken kwa na ti pudno, insan. O anya, nakasagana ka ka din? Rumwara kon dito'y silid mo Kalpasan na,
paunagakmata ni Janice. Angam, Di ka kuman agkad insan. Patsak amawatan na ka ni Janice. Rafi, pakawanan na. Nailimit ko yan kati amin, Janice. Apay, Rafi. Diyak ngamin kaya't masaktan ka. Nagruna numamwam. Asahan ako nga bayag dito'y abiyag. Saan nga umdas arason dayta, Rafi? Amom ka diya mas nasaksakit naramid mo apa nangilimad iti kasta ka sa sahad mo. Ti amok katadakan iti sa balya pagilyan. Nalapsam tagsarita. Aring na mapukaw kung tilimbong ti panunot ko. Gapay ti kapapanunot ko kan ka. No apay adi ka man la umawag ko no ag-text kanya. Mapampanunot ko paikit din. Ngadan sa balim. Iso adi ka nagparparit na itilasod ti manuabulan. Pakawalan na ko, ma. Nasakit mo't para kanya. Ngam, iso lang tinapanunot ko pamuspusan. Tapno ang linipatan. Tiyamok. Kit mamimpinsan na ko na malipatan. Lawan tong komunikasyon ta. Angam nagbidutak. Ngamin, nakarkaro pa'y gayam. Sakit na iten, ti panangilimod ko kan ka. Iso nga'y di mawag ni insan, Novi. Manugutak. Nga'y surot na ka dito yayan ko. Aron bang nalang kumangimbagam kanya, ti may papaniti sakit mo. Iti kasta, naaywanan ka, kabayatan ti kadam dito ospital. Hala, gusto na. Sana bali, tadakan dito'y sibay ko. Amok aginang panawan. Aginggat maudi nga agos ko. Makapagdanatapay, iti sumagmamano bulan. Sakbay, di pa nangisublik iti bulot ko, abiyaga. Katagyaman ako, nay. Gapot adi ka nagsarteng. Aging gap na pagpudno ni Novi. Ulit agtiyagkid daw, iti pamakuan mo. Ay, ayatan ka, unay. Unay, Janice. Janice, iha. Naimbang nga orasyon, ma'am. Sikamat, iha. Mama, ako namlata ka di kanya akon. Mama, agyaman na tadi ka nagsarteng. Aging gaan na pagpudnom ni Novi. Kinapudno na, kayat kay din nga awakan. Ngam kanayon nakalapdan ni Rafi. Mama, amom iha, kanayon ti ipapan mi iti probinsya. Adda kami laang iti asidag ti kantin apang panganam, tunggal lunch break yu, iti eskwelaan apang isursurwam. Anya? Huwan iha, iso ngamin ti kayat ni Rafi. Buy-buyaan na ka iti adayo, aging ka makaawit ka. Jakman amo, no apay nga inlimad na kan katisakit na kansar. Day tamat nga ron ti jak maawatan, mama. Nasaksakit pa'y ket di nga amang ti panangilimad na kanyak. Ngam tinaamuak ti sakit na. Ay, ala, bayamo niha. Tinapatag ita, naamwamon.
Kat makapagden na kayo pa, sakbay nga ipulag na tibulod na abiyag. Mapagsisilpukon ti amin, mama. Ado dagiti maibalbalikas na, akas lang pakpakada. Ngam di akon pinagan ano. Ngamin, ti amokat pudno nga agpa-Amerika. Kan isugayam adi na kayat nga itulod ko iti airport. Huwan iha, iti nagpakadakan ka ako na nga ag-flighten. Isumat ti umuna nga aldaw ti panagkim mo na. Kunapay ket di ti doktor na idi. Akat amangan no talulangan abulan ti ibayag na. Ngam kunakmat. Ti Diyos laeng ti makaikadeng no kaano nga isublina ti bulod na abiyag. Nagkarkarara ka. Asapay kumatapatid dugan na pa iti biyag ni Rafi. Kat mamati aplano na amin daytoy. Nang runa ti panagkita yumanan iti anak ko. No kasta awanan tinamnama amaagasan pa ni Rafi, anak kao. Awanan, tatang. Sigon iti doktor na. Amang ano dinan maabot pa iti makatawan. Ay na, kasimat nga rod ni Rafi no kasta. Ay, unay mo ilakin din, tigas-gasa tinubyaw manakaw. Uwan nga rod, tatang. Agfailak pa lang itilif ko. Bantayak pa lang ni Rafi iti ospital, tatang. Ay, kawan na. Ay, kung naalaki din no ada iti Amerika nga gadadal. Hanggang gayam, inlimod na ti kaadat sakit na kanser. Ket nataningan pa'y gayam ang tibiyag na. Tatang. No imbaga na kumaadagos ti maipapan iti sakit na. Di saan kayo kuman anarigatan nga agpadpada. Hanggang inlimod na matkeng ka. Hanggang sa bagay. Adamot kit di punto na. Iti kunana adi na kayat amasaktan ka. Anya nga ingarod. Kat napasama kain. Adda dita na nakaw. Isungawan mabalintayaw. No de ti mga klon iti kinapunaw. Pagyamanan tay paikit day. Tanaamuan tayo ti kasday akasasaad na. Sakbay ti ipupusay na. Janice. Rafi, adda ka di ba ba? Laglagi pa mo kuma. Aka na yun. Ayatan ka unay-unay. Sika lang, ti babae, ti biyag ko. Sika, ti umuna. Kan maudi nga ayat ko. Ay, ayatan ka unay-unay, Rafi. Pakawanan na kadagiti nagkurkurangan. Kan nagpasulakan ka. Awan ti rumbang. Ngay kitawam. Iti pamakawan. Ngamin. Siyak tinagilimad kang ka. Kat ulit manan. Ti dumawat. Iti pamakawan mo. Gustuhan. Napakawan ka na, Rafi. Di man pilitan pa iti ang sawa. Iti kasta. Di kan marikatan. Di kan tanag. Adaak lang iti sibay mo. Di kan to panahon. Ikaritay tagan ka. Giyaman ako. Janice. Rafi! Rafi! Rafi, agring ka! Rafi! Rafi!
lawasan tinapalabas, manipod na itabon day dirapay. Anya nga iti planom itaanak kaw. Ituloy ko taga bro, Tatang. Sigurado ka, iti day tapangedeng mau. Wan, Tatang. Panagkunakat nalaklaka ang makalipat no madayo ak. Adakan ka day ta. Basta kanayon mo alaglagi paen, dagiti bilbilin may kaninanang mau. Kanayon ka kumanga agkararag iti Diyos. Dawatem ti panarabay na iti anyaman nga aramidem anak kaw. Wan, Tatang. Ket agyaman nak unay iti kanayon apan ang palagipyo kanya. Pamrayaklatan ti agsangsangit, nukas jay amalagip ko ti kinalailo day di Rafi. Kaslakayat ko apagbabawyan, ti jak panangyam ammo adagos kenkwana kadag iti dadakkel ken kakabsat ko. Kasla pagbabawyak ti panangilimad ko iti relasyon mi. No siguro ta saan mi nga inlimad ti amin, mas ad-adupay kumadag iti lagip nga inbati na. Ad-adupay kumati oras a nagkadwa kami. Aging gaita kat kasladyak pay laeng maawatan, no apay nga inlimad ni Rafi kanyak ti sakit na a cancer. Kasla nasaksakit pay kit di ti panangilimad na, ngam iti naamwak nga addantaning tibiyag na. Agtalo tawenan tinapalabas manipod pimusay day di Rafi, nga magtaltali na adlata dagiti lagip na iti puso kan kaunggak. Panagriknak kat kanayon latta ti kaaddana iti sibay ko. Gaputa kayat ko ti makalipat iti saem a nagdalanak, intuloy ko ti nagabroad, iso nga addaak ita ditoy Thailand. Kat agingga ita, balasang akpay laeng. Nagkariak iti tanem day di Rafi, nga isulaeng ti lalaki nga ayaten ken ipateg ko. Ngem numan bilang makasarak ak iti lalaki amang sukat kenkwana ditoy pusok, patsek a maawatan nak. Panawen tulaengen ti makaibaga, no anya ti agururay agasat kanyak. Daytoy man ti padas ko ajak tupulos malipatan, ket pagyamanak unay ti anus mo anang ibasa, ken nang yornos, para iti panakaidrama toy surat ko. Toy pagayam mo, Janice. Ken ka pagayam, Janice. Tunggal may sakada tayo kat ada na ituding agasat tayo. Awan mabalin tayo, no dumteng ti inkeddang ti Diyos apan ang isubli tayo iti bulod tayo abiyag. Mamatiak nga iti likudan ti saem a naglabasan ti relasyon nyo iti day ti Rafi, ket adanto na pinpintas a relasyon a dumteng iti biyag mo. Luktam nga rod ti pusom tapno agayat manen. Alakastan pagayam Janice, ket pagyamanak unay, tiing ka pa nagsurat, dito'y programa tayo alagip ti napalabas. Inyornos para iti script ni Miss Freya Simsim. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Miss F Drama. Agyaman kami iti ingkay panagdengeg.